Hari ini kita akan belajar. Wir werden heute lernen. Anggap saja semua kita ini arsitek. Nehmt mal an, wir sind alle Architekten. Tapi ada yang arsitek beneran nggak di sini? Ist jemand wirklich Architekt hier? Ayo angkat tangan. Oh ya, arsitek. Siapa lagi? Arsitek? Noch mehr Architekten? 2. Zwei. Oh 3. Oh ya, itu master arsitek. Anggap saja semua kita ini arsitek. Also nehmen wir einfach mal an, wir sind alle Architekten. Pertanyaan ini penting. Das ist eine wichtige Frage jetzt. Kalau ada orang membutuhkan kita untuk gambar rumah Wenn uns jemand benötigt, um eine Zeichnung für ein Haus zu machen, yang mau dia bangun, das er bauen will, kan panggil arsitek dulu bukan? da ruft man ja üblicherweise einen Architekten dafür. Loh, betul tidak? Ist doch so, oder? Nah, apa yang paling penting ditanya oleh arsitek ini Was ist das Wichtigste, was der Architekt fragt? kepada orang yang mau bangun rumah? Die Menschen, die ein Haus bauen wollen. Percayalah, nggak tanya kamu kuat bayar berapa. Itu mata duitan itu namanya. Nggak tanya kamu mau bayar berapa. Niemand wird sagen, wie viel willst du bezahlen? Loh, betul tidak saudara? Loh, kok dia iya atau tidak? Pura-pura jadi arsitek lah, susah bener ah. Ihr seid Architekten, ihr sollt ordentlich antworten. Oke? Arsitek tidak akan tanya kamu kuat bayar aku berapa, enggak mungkin. Er wird auch nicht sagen, wie viel Geld hast du, um mich zu bezahlen? Apa pertanyaan penting bagi seorang arsitek kalau mau bangun rumah? Was ist das Wichtigste, was der Architekt fragen wird? Bentuknya, bukan. Wie soll das Haus aussehen? Ayo yang lain pura-pura jadi arsitek gitu. Masa nggak ngerti ah. Ihr sollt antworten. Yang arsitek nggak boleh ku jawab. Nur die Architekten dürfen nicht antworten. Ini yang bukan arsitek tapi coba seolah-olah jadi arsitek. Stellt euch vor, ihr seid Architekten. Was ist die Frage? Gambarnya bentuknya apa, Gung? Tempat. Hampir betul Johnson. Was ist der Fungsi. Zweck des Gebäudes? Da war Bukan fungsi. die Größe. Apa? Tujuan, bukan. Oke, supaya nggak lama-lama. Damit es nicht so lange dauert. Konsep. Oh, ya. Was ist ein Konzept? Arsitek akan tanya konsep rumahmu ini seperti apa? Was ist das für ein Konzept für dieses Haus? Loh, betul tidak? Stimmt das oder nicht? Karena dari konsep itu, kalau yang punya tanah menceritakan, oh, aku mau rumah begini untuk anakku 4, untuk ini, untuk itu, ya, misalnya. Ich habe ein so großes Stück Land, sagt dann derjenige, ich habe 4 Kinder, ich möchte das Haus so und so haben, das ist das Konzept. Nah, karena tanpa konsep, Denn ohne Konzept arsitek gak bisa gambar. könnte der Architekt nichts zeichnen. Maka yang punya rumah gak akan puas. Und derjenige, der das Haus bauen will, wäre sicherlich nicht zufrieden. Saudara renungkan ini. Denkt darüber nach. Konsep yang dia dengar dari pemilik rumah itu, Das Konzept, das er hört, der Architekt, von dem Hauseigner, dia harus mikir betul-betul. darüber muss er nachdenken. Nah, yang kedua, Das Zweite, ini yang luar biasa. außergewöhnlich. Setelah arsitek ini tahu konsep yang punya rumah itu nanti bentuknya, denanya, kamarnya, ruangannya seperti apa? Nachdem der Architekt das Konzept verstanden hat, wie viel Zimmer, wie viel andere Flächen, Ada hal kedua yang sangat penting lagi setelah konsep. Apa yang harus dimiliki? Die zweite ganz wichtige Frage. Ayo, mikir. Doris, bisa mikir? Ayo mikir sekarang. Ihr sollt nachdenken. Kalau saudara arsitek, setelah diberitahu konsepnya, Nachdem man das Konzept verstanden hat als Architekt, ada satu hal penting. gibt es eine ganz wichtige Sache. Bisa berapa Pak? Bukan John, bayar berapa lagi? Bukan. Ayo jawab. Ya, saudara, saya ini kalau khotbah itu ngajar, maka itu saya ingin ada interaksi di antara saudara. Predige, dann lehre ich darüber, ich möchte Interaktion. Harus mikir. Setelah itu apa? Also, nachdem die erste Frage beantwortet ist, Oke, apa? Luasnya, bukan. wie groß soll es sein? Waktunya kapan? Wann soll gebaut werden? Bukan. Auch nicht. Arsiteknya bisa jawab. Arsiteknya. Coba tanya arsiteknya bisa jawab. Könnt ihr das beantworten? Oke, saya mau jawab. Konsep yang sudah diterima oleh seorang arsitek Nachdem der Architekt das Konzept begriffen hat, tidak akan dia bisa tuangkan dalam gambar kann er es nicht in eine Zeichnung umsetzen, kalau dia tidak merasa ini seperti rumahku sendiri. wenn er nicht verstehen könnte, dass es sein eigenes Haus wäre. Lo renungkan dia atau tidak? Loh, ini tanya penting kok. Iya atau tidak? Also mach mal mit, sonst regt er sich doch auf. Betul? Arsitek boleh pintar, boleh hebat. Der kann noch so gut sein, der Architekt, Tapi kalau dia tidak menggambar seperti rumahnya sendiri,
Aber wenn die Zeichnung nicht machen würde, als wäre das ein eigenes Haus, maka yang punya rumah nggak akan puas. dann würde auch derjenige, der das Haus bekommen soll, nicht zufrieden sein. Nah, setelah konsep itu diketahui oleh arsitek, Nachdem das Konzept also bekannt ist dem Architekten, maka arsitek harus tenang sebentar. Dia harus membayangkan, da muss der quasi in sich gehen, der Architekt muss sich vorstellen, untuk meresapi pemikiran yang punya rumah itu. um zu verstehen, was sind die Gedanken von dem Hauseigentümer. Lalu dia akan memposisikan dirinya jadi yang punya rumah itu. Und der nimmt selber die Position von dem Hauseigentümer ein. Maka itu arsitek yang benar akan seringkali ketemu pemilik rumah. Und so ist es, dass ein ordentlicher Architekt häufig mit dem Hauseigentümer ein Treffen hat. Bukan cuma untuk tanya cocok nggak, betul nggak, bukan itu. Nicht um zu sagen, ist es so richtig oder so, Tapi waktu arsitek ini menemui pemilik rumah, sondern wenn der den Eigentümer trifft, dia itu coba membaca, coba merasakan. wird er versuchen herauszufinden, ob seine Empfindung richtig ist. Aku ingin, kalau aku di posisi dia itu seperti apa. Wenn ich in seinen Schuhen stecken würde, wie würde das dann aussehen? Betul atau tidak saya ngomong ini? Ist das so oder nicht? Loh, kok diam saja. Iya atau tidak saya tanya. Ja oder nein? Iya. Walaupun saudara berkata, kapan aku bangun rumah di Jerman? Ya mimpi saja toh. Vielleicht sagst du, wann kann ich endlich ein Haus in Deutschland bauen? Egal, träum davon. Nggak apa-apa, untuk mimpi gratis nggak bayar. Ja? Wenn du träumst, ist es auch noch gratis, dann brauchst du auch nicht bezahlen. Betul? Nah, apa yang kita akan pelajari dari konsep arsitek ini? Was lernen wir von diesem Konzept des Architekten? Saudara, papa kita di surga, Unser Vater im Himmel, sebelum dia mikir apa-apa bevor er etwas denkt, tentang politik, tentang negara, tentang pendidikan, über Politik, über Staaten, über Ausbildung, tentang ekonomi, über Wirtschaft, sebelum papa kita di surga mikir tentang semuanya itu, bevor er überhaupt über alles das nachdenkt, papa kita mikir tentang rumah kita di dunia ini. denkt der Vater im Himmel über unser Haus nach, Rumah itu dia pikirin. über unser Zuhause. Nah, konsep papa kita Und das Konzept unseres Vaters tentang hidup manusia di dunia ini für das Leben von Menschen auf der Erde ada di Kejadian 2 ayat 8. steht in 1. 1. Mose Mose 2, ayat 8. Vers 8. Lihat semua Alkitab saudara. Inilah konsep papa kita tentang dunia ini. Das ist das Konzept unseres Vaters im Himmel für die Welt. Jadi sebelum ada apa-apa di dunia, ini konsep papa kita. Bevor überhaupt irgendetwas auf der Erde passiert ist, hat er dieses Konzept gehabt. Ya, Dann legte Gott der Herr einen Garten im Osten an, in der Landschaft Eden, und brachte den Menschen, den er geformt hatte, dorthin. dort. Orang Jerman tahu kata dort. Apa itu? Tahu tuh? Saudara, itu kerinduan papa kita. Das ist der Wunsch unseres Vaters im Himmel, Tempat tinggal, sebuah area. dass wir einen Platz haben, wo wir leben können. Jadi di konsep papa kita, dunia ini, keluarga-keluarga itu harus seperti taman. Und das Konzept unseres Vaters für die Familie ist, dass es wie ein Garten sein soll. Renungkan, taman. Denkt darüber nach. Ein Garten. Ya. Apa yang muncul di benak kita kalau kita mendengar orang berkata taman? Was kommt in unseren Gedanken, wenn wir Garten hören? Ayo cepat. Indah. Apalagi? Bunga, hijau. Blumen, grün. Ayo cepat. Nyaman, Es ist bequem, angenehm, tentram. friedlich. Ayo cepat yang lain. Ini kok kayak orang nggak ngerti bahasa Jerman, bahasa Indonesia sih jangan ngomong ini Apa? Apalagi ayo? Ruih. Iya. Segar. Es gibt Erfrischung. Ayo, yang belakang-belakang mikir. Also, da hinten. Apa? Menarik. Es ist Oke. interessant oder schön. Ayo, apalagi? Apa? Alam. Natürlich. Iya, oke. Apalagi cepat. Hai Pak Gembala mikir apa ini? Gak boleh diam. Begitu mendengar kata taman, apa yang muncul? Iya. Indah. Schön. Ayo, yang lain cepat. Warna-warni. Viele Farben. Gede. Oke, apalagi? Ayo. Apa lawan katanya taman? Kebalikannya, opposite. Was ist das Gegenteil von Garten? Gurun pasir. Apalagi? Wüste. Ayo, lawan kata apa? Padang kering. Semak. Kok semuk? Semak. Gimana soal bahasa Indonesianya? Semak.
Apa ya? Bus. Büsche, ya. Iya. Ayo, apalagi lawan katanya taman. Padang belantara. Ayo kita jujur. Apa yang kita lihat sekarang ini? Was sehen wir heute? Rumah tangga kita atau dunia ini? Seperti taman atau seperti kebalikan? Sehen wir unsere Familie, unsere Ehe in dieser Welt wie ein Garten oder wie das Gegenteil? Ayo jawab. Apa yang terjadi? Ayo, taman atau seperti padang gurun yang sekarang ini? Garten oder Wüste? Mana padang gurun? Wah, banyak rumah tangga kacau begini kok. Ya toh, padang gurun bukan taman. Ja, die meisten sehen eigentlich nur Wüste. Lihat nggak jauh dari lokasi kita berapa ribu orang asil di situ. Schaut da hinten, da wo das Zentrum ist, das Asylzentrum. Betul? Kenapa ada asil? Kenapa ada pengungsi? Warum gibt es überhaupt Flüchtlinge? Warum gibt es Asyllager? Karena ada padang gurun di negara mereka. Denn es gibt nur so viel Wüste in dem Leben der Menschen und in den Jadi kalau papa kita itu arsitek Wenn also unser Vater im Himmel ein Architekt ist dan rumah yang dia bangun untuk kita, und er unser Zuhause konsepnya itu taman. so gestaltet, dass es wie das Konzept eines Gartens ist, Bagi yang sudah menikah, für diejenigen, die schon verheiratet sind, mari kita jujur pada diri kita sendiri. lasst uns ehrlich zu uns selbst sein. Suasana rumah tangga kita seperti apa akhir-akhir ini? Wie ist die Situation in unserer Ehe? Bagi yang belum menikah, Für diejenigen, die noch nicht verheiratet sind. sibukkan diri saudara untuk memikirkan konsep taman ini dalam pernikahan dan keluargamu nanti. Beschäftige dich damit und mit diesem Konzept und dem Konzept für deine Familie später. Saudara bisa bayangkan anak-anak yang bertumbuh dalam sebuah taman Könnt ihr euch vorstellen, wie Kinder in einem Garten aufwachsen? yang kita sebut tadi suasananya seperti apa? Und wir haben so viele schöne Worte dafür gehabt. Jadi apa anak-anak itu kalau hidup mereka dari pagi sampai malam dalam suasana taman? Wenn Kinder also in einer solchen Gartenatmosphäre aufwachsen, wie werden die sein? Jadi apa anak-anak itu? Wie werden die sein? Anak-anak luar biasa. Außergewöhnliche Kinder. Tidak akan ada anak-anak jalanan, saudara. Da wird es keine Straßenkinder geben. Tidak ada anak-anak yang masuk penjara, tidak Da akan wird es ada. keine Kinder im Gefängnis geben. Jadi yang dirusak oleh iblis bukan gereja. Und so ist das, was der Teufel zerstört hat, nicht die Kirche. Yang dirusak oleh iblis bukan klub ini, klub itu, kelompok ini, kelompok bukan, sosial ini, sosial itu, bukan. Was der Teufel kaputt gemacht hat, ist nicht ein Club, ein Verein, eine Sozialgemeinschaft. Yang dirusak oleh iblis adalah taman ini. Das, was der Teufel zerstört hat, ist dieser Garten. Sebab mereka tahu, Damit sie wissen, begitu konsep Bapa kita di surga dirusak, dass das Konzept unseres Vaters im Himmel gleich zerstört ist. maka dunia jadi rusak. So wurde die Welt zerstört. Hidup jadi rusak. Das Leben wurde zerstört. Inilah tugas gereja. Tugas. Das hier ist die Aufgabe der Kirche. Katakan amin. Tugas gereja bukan memperbesar sekolah teologi, gedung gereja, bukan. Die Kirche ist nicht wie eine theologische Hochschule. Mari kita lihat apa yang terjadi kalau taman itu rusak. Lass uns anschauen, was passiert, wenn der Garten zerstört wird. Maleakhi 4 ayat 6. Maleakhi 4 ayat 6. Maleachi 4, Vers 6. Jadi saya sudah khotbah dari Kejadian sampai Maleakhi. Altes Testament fertig. Cuma 3 di situ ya. Oke, ayat terakhir pokoknya. Di Jerman cuma pasal 3 ya, tidak ada 4. Ayat 24 kalau Jerman. Pasal 3 ayat 24 kalau bahasa Jerman. Indonesia. Eltern und Kinder wieder miteinander versöhnen. Nah, ini orang tua ya dengan anak-anak. Terus damit ich nicht das ganze Volk vernichten muss, wenn ich komme. terjemahan yang lain berkata hati papa-papa, bukan eltern, bukan orang tua, ayah ya. Dan terjemahan yang lain. Frank bisa lihat terjemahan yang lain? Mungkin ke Eberfeld. Sama ya pasal 3 ayat 24 ya. Und es wird das Herz der Väter zu den Kindern und das Herz der Kinder zu ihren Vätern wenden. Nah, di dalam Alkitab, papa kita itu nggak pernah mengancam ya. In der Bibel ist unser Vater im Himmel nie eine Bedrohung. Apalagi kita lihat Kejadian pasal 6. Und wenn wir in dem 6. Kapitel in der Entstehungsgeschichte, in der Schöpfungsgeschichte schauen,
Tuhan berkata, aku nggak akan bunuh manusia lagi. Masih ingat ya, dengan air banjir ini. Da sagt er, nach der großen Flut mit Noah, ich werde nie wieder die Menschheit vernichten. Tapi kenapa di akhir perjanjian lama Tuhan kita marah luar biasa? Aber warum ist unser Vater im Himmel, unser Gott, am Ende des Alten Testaments so wütend? Dan marahnya nggak main-main. Und das ist kein Spaß. Kalau orang tua tidak bisa mengasihi anak-anaknya lagi, Wenn Eltern nicht mehr ihre Kinder lieben können, kalau papa-papa menyakiti hati anak-anaknya, wenn Väter das Herz ihrer Kinder verletzen dan tidak ada pemulihan, und es keine Wiederherstellung gibt, keine Versöhnung, Tuhan Yesus akan tetap datang, saudara. wird Jesus trotzdem kommen. Tapi bukan untuk memberkati, Aber nicht zum Segnen, tapi untuk menghancurkan. sondern um zu zerstören. Ini ancaman yang mengerikan. Und das ist wirklich eine fürchterliche Bedrohung. Maka itu tugas gereja yang paling besar, bukan sekolah Alkitab, bangun gedung, beli alat musik, bukan. Deshalb ist es die Aufgabe der Kirche, der Gemeinde, nicht eine theologische Hochschule zu sein, ein schönes Gebäude zu haben, Musik zu spielen, Tapi membuat keluarga-keluarga dipulihkan. sondern wirklich Menschen wieder zu versöhnen. Orang tua dipulihkan dengan anak-anaknya. Eltern mit ihren Kindern zu versöhnen. Anak-anak bisa kembali bersatu dengan orang tuanya. Dass die Kinder wieder zu ihren Eltern kommen können. Ini tugas gereja. Das ist die Aufgabe der Gemeinde, der Kirche. Bukan masalah uang, bukan masalah kesehatan, bukan masalah apa. Ini. Es geht nicht um Geld oder Gesundheit, sondern darum. Coba renungkan ini. Denkt darüber nach. Ketika ada orang tua mempersiapkan masa depan anak. Wenn Eltern die Zukunft ihrer Kinder vorbereiten. Bahkan ada banyak keluarga anak belum lahir saja sudah siapkan asuransinya untuk sekolahnya nanti. Da gibt es Familien, die Kinder sind noch gar nicht geboren und es gibt schon Ausbildungsversicherungen. Bahkan saya kenal beberapa keluarga, istri aja belum hamil, sudah nyiapin uang sekolah untuk anaknya. Und ich kenne Familien, da ist die Frau noch nicht mal schwanger und die legen schon Geld für die Schulgeld beiseite. Enggak salah, Ist nicht falsch, tapi perhatikan. aber achte darauf. Apapun persiapan orang tua untuk sekolah dan masa depan anak, Was auch immer die Eltern für die Zukunft der Kinder vorbereiten, untuk pendidikan mereka, für die Ausbildung, untuk kesehatan mereka. ihre Gesundheit, Dengar nih, achte darauf. kalau hampir tiap hari papa mama bertengkar, Wenn aber die Eltern sich jeden Tag Vater und Mutter streiten, anak ini bisa pintar nggak? können die Kinder dann sich gut entwickeln? Jawab, bisa pintar tidak? Können sie clever, schlau werden? Saya tanya, kok bisa pintar? Nggak cepat jawab loh, saudara. Aduh, susah benar. Können sie? Nggak bisa, bagaimana bisa? Tiap hari papa mama bertengkar kok. Wenn die Eltern sich immer nur streiten, werden sie dann schlau werden oder nicht? Biasanya orang tua bertengkar tuh pagi, siang, sore, malam. Also Jam berapa biasanya? wann streiten sich Eltern üblicherweise? Morgens, mittags oder abends? Jangan bilang pagi, siang, sore, malam. Terlalu itu. Sie sagen nicht morgens, mittags und abends. Ayo, biasanya jam berapa papa mama bertengkar? Biasanya Streiten sie normalerweise? malam. Abends, Waktu sudah di rumah. wenn alle zusammen zu Hause sind. Nah, malam itu jamnya anak-anak tidur. Abends, wenn die Kinder schlafen. Kalau orang tua rajin bertengkar, Wenn Eltern sich häufig streiten, anak-anak pasti nggak bisa tidur. können Kinder nicht schlafen. Betul nggak? Ist doch so, oder? Kalau anak-anak nggak bisa tidur, Und wenn Kinder nicht schlafen können, besok pagi waktu bangun mau sekolah bagaimana? wie geht es denen dann, wenn sie morgen früh zur Schule gehen müssen, nach dem Aufstehen? Jelas sekarang? Ist klar? Walaupun disiapkan yang hebat-hebat untuk masa depan anak, Wie auch gut immer die Zukunft der Kinder vorbereitet war. kalau rumah tangga nggak seperti taman, Wenn das Zuhause, wenn die Ehe nicht wie ein Garten funktioniert, anak-anak berantakan juga. dann werden die Kinder auch Probleme haben. Orang tua memikirkan kesehatan anak-anak. Die Eltern machen sich viel Gedanken über die Gesundheit ihrer Kinder. Disiapkan vitamin, food supplement. Wah, minumannya pun dijaga baik-baik. Ja, die achten darauf, was sie bereiten, alle guten Dinge vor und auch so Nahrungsergänzung und solche Sachen. Sama kalau papa mama rajin bertengkar, anak itu nggak akan sehat juga. Aber die Kinder werden nicht gesund sein, wenn die Eltern sich ständig streiten. Jawab ya atau tidak? Stimmt das, ja oder nein? Terus setelah ini mau apa? Setelah ini mau apa? Also, nachdem, was müssen wir da lernen? Ya ayo. Saya bilang, ya udah cerai aja kawin lagi. Awas kamu. Udah ya cerai aja terus kawin lagi. Ja, das ist schon gut. Und mit dem Ehepartner funktioniert so und so nicht. Scheidung neu suchen.
Ingat Malaki 2:16. Also wir schauen jetzt mal Malachi 2, Vers 16. Baca Malaki 2:16. Tidak ada buku di dunia ini yang punya statement pernyataan seperti ini, hanya Alkitab. Es gibt kein anderes Buch außer der Bibel, die ein solches Statement schreibt. Ya, 16. Dan itu dia. Denn ich hasse Entlassung. Nah, sudah. Hasse, hate, benci. Hass. Tuhan tidak pernah berkata benci untuk siapa saja, betul? Niemals hat der Herr Hass ausgesprochen über irgendjemanden. Orang berdosa saja diampuni. Denjenigen, die gesündigt haben, wird vergeben. Pembunuh diampuni nggak kalau dia bertobat? Wenn ein Mörder sich bekehrt, wird ihm vergeben, ja oder nein? Tapi kepada perceraian dia benci, saudara. Aber Scheidung ist etwas, was er hasst. Kenapa dia benci perceraian? Warum hasst Gott die Scheidung? Anak-anak yang akan jadi korban. Denn die Kinder werden die Opfer sein. Anak-anak jadi rusak. Die Kinder werden zerstört dabei. Anak-anak jadi jahat. Die Kinder werden möglicherweise nicht nur frech, sondern Verbrecher oder sonstiges. Maaf kalau ada di antara kita waktu masih kecil, Entschuldigung, wenn unter uns jemand ist, als er noch klein war orang tua saudara bercerai. und die Eltern geschieden wurden, Saya minta maaf, dann bitte ich um Entschuldigung. tapi janjilah kepada Tuhan. Berjanjilah kepada Tuhan. Versprich jetzt bitte dem Herrn, Kalau suatu hari saudara menikah, jangan ada perceraian lagi. wenn du eines Tages heiraten wirst, dass du dich niemals scheiden lässt. Dengarkan pernyataan ini. Achte auf diese Wahrheit. Sebagus apa alasan papa mama bercerai, Wie gut auch immer der Grund war, dass sich die Eltern haben scheiden lassen, nah ini kata yang salah. dann ist es immer noch ein falsches Wort. Karena cerai itu gak bagus. Denn es gibt nichts Gutes in Scheidung. Tapi banyak orang sombong. Aber viele Menschen sind stolz. Buktinya aku lebih baik sekarang. Ja, sie sagen, das ist ja viel besser jetzt. Nah jadi sebagus apa alasan papa mama bercerai, Wie gut auch immer der Grund gewesen sein mag, dass sich die Eltern haben scheiden lassen. tetap penderitaan buat anak-anak. Es wird immer Leiden bei den Kindern geben. Jawab ya atau tidak. Ja oder nein? Anak-anak boleh ngalami apa saja Kinder können alles Mögliche erfahren, yang menyakitkan. was auch verletzt. Tapi yang paling menyakitkan buat anak-anak, Aber die größte Verletzung für Kinder kalau suatu hari mereka mendengar papa mamanya berkata begini, ist, wenn sie eines Tages hören von ihren Eltern, kamu milih mau ikut mama atau ikut papa. bei wem möchtest du leben, bei Mutter oder bei Vater? Itu sakit mereka. Und das ist wirklich die schlimmste Verletzung. Sebab anak-anak nggak bisa milih ikut siapa, ikut dua-dua. Und Kinder können das nicht entscheiden, die sagen, ich will bei beiden sein. Betul? Maaf, saya berkata maaf. Und ich sage Entschuldigung, Yang sudah cerai, denjenigen, die geschieden sind. Tuhan mengampuni Gott vergibt. karena saudara belum dengar khotbah ini. Denn ihr habt diese Predigt auch nicht gehört. Betul ya orangnya? Tapi yang sudah dengar hari ini, Aber nachdem ihr diese Predigt gehört habt, kalau saudara cerai, wenn ihr euch scheiden lasst, lebih baik mati. Lebih baik mati. wird es besser zu sein, vorher zu sterben. Sebab buat anak-anak Speziell für die Kinder. lebih suka lihat kuburan papa mamanya daripada lihat papa mama tapi nggak harmonis. Es ist besser für die Kinder, Lihat kuburan. das Grab von Vater oder Mutter zu sehen, als Vater oder Mutter geschieden zu sehen. Saya pernah buat research itu tahun 80-an yang lalu. Ich habe in den 80ern irgendwann eine Untersuchung darüber gemacht. Ternyata anak-anak menderitanya luar biasa. In dem Moment, wo Kinder außergewöhnlich leiden, Catat ini. ja, schreibt es auf. Tidak ada buku lain di dunia Es gibt kein anderes Buch in der Welt, kecuali Alkitab außer in der Bibel, yang ada pernyataan aku benci perceraian. wo geschrieben steht, dass ich hasse Scheidung. Jadi saya ulangi lagi. Und ich wiederhole es nochmal. Tugas terbesar gereja Die größte Aufgabe der Gemeinde ist, adalah membuat hidup keluarga dan dunia itu seperti Taman Eden. die Familie so zu formen, dass sie ist wie das Paradies. Amin. Amen. Terima kasih terjemahan paradis, betul. Danke, dass der Übersetzer Paradies gesagt Iya. hat. Terima kasih Frank, kata paradis bagus. Danke, dass Frank Paradies gesagt hat. Saudara, ciptakan itu di dunia ini.
schafft genau das in dieser Welt. Karena itu konsep papa kita. Denn das ist das Konzept unseres Vaters. Saudara percaya nggak papa kita itu arsitek yang hebat? Glaubt ihr, dass unser Vater im Himmel ein außergewöhnlicher Architekt ist? Dalam hal apa saudara setuju papa kita itu arsitek? Dalam hal apa saudara Worin setuju? ist unser Vater ein besonderer Architekt? Dalam hal apa? Alam, betul. In der Natur, in der Schöpfung der Natur. Itu arsitek yang hebat papa kita. Das ist wirklich eine außergewöhnliche Architektur. Papa kita juga pelukis yang luar biasa. Unser Vater im Himmel ist auch ein wunderbarer Maler. Karena sebelum dia ciptakan dunia, dia pasti lukis dulu. Denn bevor er die Natur geschaffen hat, hat er es vorher gemalt. Karena berkata jadilah, jadilah. Und er hat gesagt, es werde, es werde. Nah, kalau berkata jadi berarti ada contohnya dulu dong. Es muss ja vorher ein Beispiel gegeben haben, was werden soll. Dia juga seorang pemahat, sculpture. Er ist auch ein Bildhauer. Betul? Binatang-binatang itu dipahat dulu. Es wurden erst quasi kleine Muster gemacht von den Tieren. Seperti kita juga dipahat oleh dia. Wir sind auch vorher als Muster entstanden. Wah, pahatan untuk manusia itu paling hebat, saudara. Und das Bild von dem Menschen war das Besonderste. Karena papa kita nggak pernah kehabisan model ciptakan kita. Denn er hatte ja kein Modell, nach dem er uns schaffen konnte. Betul? Yang masih hidup ini 7 miliar lebih. Jetzt leben mehr als 7 Milliarden. Susunan gigi manusia nggak ada yang sama sedunia. Apa nganggur dia? Kein einziger von diesen 7 Milliarden hat den gleichen Gebissabdruck. Loh, mana kagum nggak itu? Ist das nicht etwas Erstaunliches? Terus retina mata kita, Die Retina, unsere Augen. itu nggak ada yang sama sedunia. Keine zweimal das gleiche. Kalau sidik jari bisa dipalsu ini. Den Daumenabdruck kann man vielleicht noch fälschen. Karena perampok-perampok membunuh seorang pintar-pintar. Und Kejahatan lah, kriminal. Verbrecher und Mörder, die sind schon clever. Kalau mereka mau buat, ditutupi dulu pakai sarung tangan. Ja, diejenigen, die da jetzt sowas tun, die ziehen vorher Handschuhe. Tapi retina, gigi, nggak ada yang sama. Aber Retina oder Zahnabdruck gibt es nicht zweimal. Hebat nggak? Yang hidup 7 miliar, Und das bei mehr als 7 Milliarden. yang sudah mati berapa? Wie viele Milliarden sind schon tot? Yang akan lahir lagi berapa? Wie viele werden noch geboren werden? Nggak ada yang sama semuanya. Es gibt niemanden, bei dem das Gleiche ist. Kagum nggak? Ist das nicht erstaunlich? Loh, kagum tidak. Ist das erstaunlich oder nicht? Anak kembar satu telur pun twins ada sama nggak? Eineige Zwillinge sind nicht gleich. Loh, ada bedanya nggak? Die haben Unterschiede, oder? Luar biasa. Und das ist wirklich außergewöhnlich. Maka itu jangan dari merasa aku kok jelek ya. Merasa aku kok jelek. Auch wenn jemand sagt, oh, ich fühle mich so hässlich. Sekarang nggak ada yang jelek manusia di dunia. Es gibt niemanden, der hässlich ist auf der Welt. Karena nggak ada yang sama. Es gibt auch niemanden, der gleich ist. Loh, kok nggak amin? Keine Ahnung. Betul, mau dibandingkan siapa? Mit wem will man sich vergleichen, wenn es keinen gleichen gibt? Karena tidak ada yang sama. Tidak ada yang sama. Oh, sudah bilang, oke, jelas. Jadi kalau saudara takut bercermin, hari ini bertobat. Melihat cermin takut. Also wenn ihr Angst habt, in den Spiegel zu schauen, dann müsst ihr heute bekehren. Karena aku jelek, aku takut. Ya, awas begitu ya. Ja, ich bin so hässlich, kann ich in den Spiegel schauen? Das geht nicht. Heute Mulai hari ini bercerminlah dengan bangga. Schau lieber mit Stolz in den Spiegel. Aku itu satu-satunya dunia, nggak ada kembarannya. Ich bin der Einzige, der so ist. Weltweit. Keiner ist so wie ich, kein Zwilling. Amin. Nah, saudara, seperti itu Papa kita. Und so ist unser Vater. Kasihnya luar biasa. Voll wunderbarer Liebe. Dia seorang pelukis yang hebat. Ein wunderbarer Maler. Dia seorang pemahat yang hebat. Ein toller Bildhauer. Dia seorang arsitek yang hebat. Der allerbeste Architekt. Tapi tergantung kita bagaimana Aber an uns liegt es, diserai rumahnya di dunia ini. wie das Haus ist, wie unser Zuhause ist. Apa kita mau rusak? Ob wir es kaputt haben wollen? Nah, 2 ayat kita baca lagi. 2 Verse noch. Yakobus 3:16. Jakobus 3, Vers 16. Nah, ini yang merusak taman itu. Da geht es um den, der das kaputt macht. Cuma 2 hal yang bisa merusak taman itu, nggak banyak. Cuma 2 hal yang bisa Nur merusak 2 taman itu. Dinge können diesen Garten kaputt machen. Ya, ayat 16. Denn wo Neid und Streitsucht ist, da ist Zerrüttung und jede schlechte Tat. Betul? Hanya ada 2 hal yang merusak taman itu. Nur 2 Dinge machen diesen Garten, dieses Paradies kaputt. Terjemahan saya bukan terjemahan baru ya.
Kalau ada orang yang mementingkan diri sendiri dan iri hati, coba terjemahnya jangan pakai ini. Denn wo Neid und Streitsucht ist. 3:16. Ini terjemahnya yang baru ini. Iya, tolong bacakan. Coba. Sebab di mana ada iri hati dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Sama Frank dengan bahasa Jerman? Sebab di mana ada iri hati Denn wo Neid dan mementingkan diri sendiri, und Streitsucht ist, rusak. da ist Zerrüttung. Rumah tangga jadi kacau kalau suami istri itu saingan. Wenn Mann und Frau im Wettbewerb stehen, dann wird die Ehe kaputt gehen. Gak lucu kalau suami istri saingan. Und das ist nicht lustig. So ein Wettbewerb ist nicht lustig. Tapi ini yang dirusak oleh iblis. Das bedeutet, dass der Teufel es zerstört hat. Muncul iri hati, keegoisan. Wo Egoismus und Neid entsteht. Kenapa perang Syria sudah 3 tahun gak habis-habis ini? Syria. Ja, warum ist der Krieg in Syrien seit 3 Jahren nicht zu Ende? Karena ada yang iri hati, ada yang mementingkan diri sendiri. Weil es Menschen gibt, die egoistisch sind, weil es Neid gibt. Antara orang Islam sendiri, antara Syiah dengan Sunni, perang terus sampai hari ini. Zwischen Schiiten und Sunniten gibt es bis heute Krieg. Dalam gereja, Katolik, Protestan, ribut terus sampai hari ini. Zwischen Katholiken und Protestanten gibt es bis heute Streit. Dalam komunitas kita selalu ada saja. Selbst in unserer Gesellschaft gibt es immer Streit. Lihat anak-anak yang di sekolah, anak-anak sekolah ya. Die Kinder oder Studenten in der Schule, in der Universität. Sama kalau di kelas itu ribut, di kelas itu ada keributan, Wenn in der Schule, wenn in der Klasse Streit ist, pasti ada yang iri hati, ada yang nakal di situ, mementingkan diri ist sendiri. sicherlich daher, weil da Egoismus oder Neid ist. Jadi membuat taman itu susah, Um ein solches Paradies herzustellen. tapi ngerusaknya gampang. Aber es zu zerstören ist einfach. Betul tidak, saudara? Ist es so oder nicht? Cabutin semua pohonnya, rusak sudah. Alle Bäume auszureißen ist einfach, es kaputt zu machen. Maka itu untuk membuat taman itu jadi indah kembali, Um den aber wieder schön zu machen, diesen Garten, hanya perlu satu alat, braucht man nur eine Sache. namanya mengampuni. Vergebung. Bisa dibeli di Karstadt. Kann man die Karstadt kaufen? Ayo, mengampuni bisa dibeli. Kann man Vergebung bei Karstadt kaufen? Itu dari hati kita. Muss aus unserem Herzen kommen. Ayat berikut, Nächste. Ibrani 12 ayat 15. Kinder zu ihren Eltern zurückkommen und ihnen vergeben. Hari ini Papa kami berdoa, Und heute beten wir, Herr, kalau ada suami yang sudah meninggalkan keluarganya, wenn es einen Vater gibt, der seine Familie verlassen hat, kami berseru kepadamu Tuhan, rufen wir zu dir, Herr. kembalikan suami-suami itu. Schicke diese Ehemänner zurück. Kalau ada istri meninggalkan Wenn keluarganya, es eine Frau gibt, die ihre Familie verlassen hat, kembalikan para istri itu. schick du, Vater, diese Frau auch wieder zurück. Anak-anak yang terluka Kinder mit verletzten Herzen, karena orang tua tidak harmonis, weil die Eltern nicht harmonisch sind. sembuhkan hati anak-anak itu. Heile du diese Herzen. Dan kami yang melakukannya Tuhan. Und was wir tun, Herr, Mulai hari ini wir wollen heute semua keluarga alle Familien kami mengambil keputusan, kami eine mengambil Entscheidung treffen, untuk menjadikan keluarga kami seperti Taman Eden. dass wir unsere Familie führen, als sei es ein Paradies. Lalu anak-anak yang terluka, Also auch Kinder, die ihr verletzt seid. kami mau menolong mereka Wir wollen euch helfen, untuk menemukan Taman Eden buat mereka. das Paradies wiederzufinden. Bagi anak-anak kami yang belum menikah, Für diejenigen jungen Menschen, die noch nicht verheiratet sind, student yang belajar di sini dari Indonesia, Studenten aus Indonesien, die hier studieren. lindungi mereka Tuhan, Herr, schütze sie, supaya mereka tidak salah kalau menikah nanti. dass sie keine Fehler machen, wenn sie später heiraten. Sehingga tidak ada di antara mereka, Dass keiner unter ihnen membentuk rumah tangga seperti padang gurun. eine Familie aufbaut, die ist wie die Wüste. Hari ini ada 2 kandungan, anak dalam kandungan. Wir haben heute 2 Kinder im Bauch der Kami minta berkat Tuhan untuk anak-anak ini. Wir bitten um deinen Segen, Herr, für diese Kinder. Saudara percayalah, anak-anak itu mendengar waktu kita bicara pada mereka. Glaubt ihr, dass diese Kinder das hören, wenn wir darüber sprechen? Walaupun masih dalam kandungan. Auch wenn sie noch im Bauch der Mutter sind. Adik, kalian rasakan tangan papamu di perut mamamu sekarang. Könnt die Kinder die Hand des Vaters auf dem Bauch der Mutter spüren? Coba kamu tendang tangan papamu. Kamu tendang. Spüre es. Papa rasakan. Anak itu menendang tangan saudara.
Anak itu menendang apa? Die Kinder werden den Vater schon das spüren lassen, werden ihn anstupsen. Papa, mereka ini adalah pertama kali melahirkan. Die Väter sind von Kindern das erste Mal, das sind die ersten Kinder. Orang berkata melahirkan pertama itu susah. Das erste Kind zu gebären ist ein großes Problem, wenn wir sagen. Tapi hari ini kami minta kuasa Tuhan dinyatakan. Aber wir beten heute Nachmittag dafür, dass die Macht Gottes sichtbar wird. Untuk Susan dan untuk seorang ibu ini melahirkannya gampang sekali. Für die beiden Mütter, die jetzt, dass sie einfache Geburten haben. Dalam nama Tuhan Im Yesus. Namen des Herrn Jesus. Kutuk sakit bersalin, penderitaan untuk melahirkan. Der Fluch über Leiden während der Geburt Tidak terjadi pada kalian. wird nicht wahr sein. Dalam nama Tuhan Yesus. Papa buat mujizat pada tubuh mamanya. Vater im Himmel, lass ein Wunder geschehen. Supaya waktu melahirkan gampang sekali. Im Körper der Mutter, das ist eine einfache Geburt. Dalam nama Im Namen des Yesus. Herrn Jesus. Adik, waktu kamu turun dari kandungan ke rahim mamamu, waktu turun dari kandungan, Kinder, wenn ihr aus dem Bauch in den Geburtskanal gehen werdet, relax, kamu jangan tegang. Relax. seid ihr Mütter Kamu relax, jangan. relaxed. Ya. Tangan Tuhan Yesus menuntun kamu. Tangan Tuhan Yesus menuntun kamu. Die Hand des Herrn Jesus wird euch führen. Kalau mamamu tegang sebentar, kalau mamamu takut Und sebentar, wenn deine Mutter einen Moment lang Angst hat, jangan kau rasakan ketakutan itu. habe du keine Angst. Itu wajar buat mama. Itu biasa buat mama. Und das ist normal für die Mutter. Karena mama belum pernah melahirkan. Denn sie hat noch nie eine Geburt erlebt. Tuhan Yesus buat mujizat itu terjadi. Der Herr Jesus wird dieses Wunder möglich machen. Waktu air ketubannya tumpah, plasentanya pecah. Wenn die Fruchtblase platzt, Normal semuanya dalam nama Tuhan dann Yesus. ist es normal im Namen des Herrn Jesus. Adik, kalian jangan minum air ketuban itu. Jangan. Aber trinkt nicht davon, Kinder. Dalam nama Im Namen Yesus. des Herrn Jesus. Bapak, kami minta mujizat pada tubuh mama mereka. Vater im Himmel, wir erbitten dieses Wunder für den Körper der Mutter. Untuk memiliki muter milk yang melimpah untuk anak-anak ini. Dass sie ausreichend Muttermilch haben oder im Überfluss. Sehingga anak-anak ini tidak makan buatan manusia. Dass die Kinder nicht irgendwelches Menschengemachte ist, Tapi makan dari surga. sondern wirklich himmlische Nahrung. Dalam nama Im Namen des Yesus. Herrn Jesus. Adik, engkau disayang Tuhan. Kinder, die ihr von Gott geliebt seid. Tuhan yang mau kamu ada di dunia ini. Gott will, dass du auf dieser Welt. Bukan karena papa mamamu yang mau. Nicht, weil deine Eltern es wollen. Ingat, jodohmu sudah ada. Und denke daran, dein Lebenspartner ist schon da. Jangan salah pada waktu kamu memilih nanti. Wähle nicht den Falschen später. Tunggu Tuhan bicara kepadamu. Warte, bis Gott zu dir spricht. Siapa jodohmu? Wer dieser Partner sein soll. Karena papa sudah siapkan lama sekali. Denn dein Vater im Himmel hat das schon lange vorbereitet. Tuhan Yesus, kami minta kepadamu, Wir bitten, Herr Jesus, lindungi anak-anak ini schütze du diese Kinder. dari penyakit-penyakit yang aneh di akhir zaman ini, Halte sie von komischen Krankheiten fern. yang sedang terjadi merusak banyak anak-anak. Dinge, die Kinder heute zerstören. Down syndrome, Down-Syndrom, lupus, gagal ginjal, Lupus, Nierenversagen, kanker, hepatitis, Hepatitis, Krebs, autis. Autismus. Semua penyakit yang aneh itu jauh dari anak-anak Alle ini. diese Krankheiten sollen fern sein. Dalam nama Im Namen Yesus. Jesus Christus. Adik-adik, karena Tuhan membutuhkan kalian di dunia ini. Und ihr Kinder, Gott braucht euch auf dieser Welt, Supaya kalian jadi wakil Tuhan. dass ihr Stellvertreter Gottes seid. Berkati papa mamanya. Segnet Vater und Mutter, Untuk jadi papa mama yang baik untuk anak. dass sie gute Vater und Mutter werden. Terima kasih untuk kasih-Mu Tuhan. Danke Gott für deine Liebe. Terima kasih untuk kandungan ini. Danke Herr für diese Schwangerschaft. Kami akan mendengar berita-berita yang luar biasa. Wir werden wunderbare Geschichten davon, Sampai anak ini lahir. bis diese Kinder geboren werden, Sampai anak ini jadi dewasa. bis sie erwachsen sind. Terima kasih Pak. Danke Vater. Dalam nama Tuhan Yesus. Firman-Mu tersimpan dalam hati kami semuanya. Möge dein Wort, das wir miteinander gelernt haben, in unseren Herzen bleiben. Dan firman itu kami lakukan. Und mögen wir dein Wort tun. Dalam nama Im Yesus. Namen des Herrn Jesus. Amin.